Captain John, Cabin Manager John, and the entire crew, including one Japanese crew. It is a pleasure to welcome all the guests, in particular Dynasty Flyer members and SkyTeam members. We will provide you with the beverage and meal service shortly. Meanwhile, the captain has switched off the fasten seatbelt line. However, for your own safety, please keep your seatbelt fastened when seated, in case of sudden turbulence. We hope to make your flight more comfortable and enjoyable. Please feel free to contact us anytime you need assistance. Thank you. 設備についてご案内いたします。しばらくの間、電子機器のご使用控えになり、前方のスクリーンにご注目ください。なお、先ほど乗降口のドアが閉まりました。これより先は皆様の安全のため、電子機器をフライトモードに、また Wi-Fi の設定オフにお切り替えの上、飛行中に通信機能が作動しないようお願いいたします。
Ladies and gentlemen, welcome to Taiwan Taoyuan International Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is turned off and the entry door is opened. When opening the overhead compartment, please take care to ensure the contents do not fall out. If your final destination is Taipei, please proceed to Terminal 2 for immigration, customs, and baggage claim. Please be informed, electronic cigarettes are contraband and prohibited upon entry. Thank you for flying with SkyTeam member China Airlines and Japan Airlines crucial flight. We look forward to seeing you again soon. Goodbye. All trusted passengers, please contact our ground staff if you need any assistance for your connecting flight. 各位贵宾，现在您可以开启行动电话的通讯功能。Ladies and gentlemen, you may now use the transmitting functions of your mobile phone. 皆様にご案内申し上げます。この飛行機はただいま台湾東映国際空港に着陸いたしました。機体はこのまま駐機場に向けて走行を続けてまいります。皆様の安全のため、機体が完全に止まり、頭上のシートベルト着用サインが消えますまでは、お座席のお座りのままでお待ちください。なお、これより全ての電子機器をご利用いただけます。最終目的地が台北のお客様は、第2ターミナルで離国税関検査を受けください。空港では当社の係員が皆様をお待ちしております。お乗る便などご質問やご用がございましたら、どうぞお気軽にお尋ねください。皆様、本日もスカイチームメンバーチャイナラインと日本航空との共同交便をご利用いただきまして誠にありがとうございました。またのご利用乗務一度お待ち申し上げております。